Georgische Spezialeinheiten haben Orte in ganz Aserbaidschan eingenommen. Kombayn Nikoladze ist es anscheinend gelungen, unbemerkt von der Weltöffentlichkeit große Truppenbewegungen durchzuführen. Dass dies weder den Hightech-Nationen noch den angrenzenden Ländern auffiel? Genaue Anzahl der Toten auf Seiten Aserbaidschans bleibt unklar. Erste Schätzungen liegen hoch. Die freiheitsliebenden Völker der Welt können einen solchen Akt der Barbarei und Unmenschlichkeit nicht akzeptieren. Am dritten Tag der Kämpfe nahmen NATO-Truppen unter Führung der USA drei weitere Dörfer, die sich unter der Kontrolle georgischer Spezialeinheiten befanden. Die Verbände stießen nur auf leichten Widerstand. Den Truppen fällt es schwer, den Feind aufzuspüren, da die Aufklärung wiederholt. Kombayn Nikoladze ist mit seinen Militärberatern untergetaucht. Gerüchten zufolge versucht er so, einem möglichen Kriegsverbrecherprozess zu entgehen. In einer zweiminütigen Internetübertragung nannte Kombayn Nikoladze die Amerikaner und ihre Verbündeten einen Haufen von Vogelscheuchen. Diese seien nicht in der Lage, ihre eigenen Heimatländer zu schützen. Experten befürchten, dass diese Drohungen bald Gestalt annehmen könnten. Fisher, wir haben deine Missionsziele hochgeladen. Grimsdottir sagt, dass die Verschlüsselungsprotokolle der Ölplattform wasserdicht sind. Wir müssen also warten, bis sich einer von Nikoladzes Schwachköpfen einloggt, bevor wir auf irgendwelche Daten zugreifen können. Warum versuchen sie, diese Plattform zu halten? Nicht gerade Nikoladzes bester Schachzug. Genau das hat uns misstrauisch gemacht. Nikoladze hat einige Zellen geopfert, um sie zu schützen. Was immer durch das Netzwerk geht, muss äußerst wichtig sein. Missionsziele auf deinem OPSAT. So, wie immer auf unsern OPSAT. Und da heißt's: Verfolgen Sie den Techniker und infiltrieren Sie die Ölraffinerie durch die Hauptpipeline. Okay, jetzt sin mer auf der Ölplattform unterwegs. Im georgischen Gewässer. Jetzt müssen mer uns aber erst mal da umschleichen. Wie immer unbemerkt. Huh, ich häng irgendwo fest. Jetzt häng ich tatsächlich fest. Gibt's das? Sam, reiß dich zusammen. Ja, geht ja schon wieder gut los. Fisher, wir haben deine Missionsziele hochgeladen. Grimsdottir sagt, dass die Verschlüsselungsprotokolle der Ölplattform wasserdicht sind. Wir müssen also warten, bis sich einer von Nikoladzes Schwachköpfen einloggt, bevor wir auf irgendwelche Daten zugreifen können. Warum versuchen sie, diese Plattform zu halten? Nicht gerade Nikoladzes bester Schachzug. Genau das hat uns misstrauisch gemacht. Nikoladze hat einige Zellen geopfert, um sie zu schützen. Was immer durch das Netzwerk geht, muss äußerst wichtig sein. Missionsziele auf deinem OPSAT. So, jetzt hammer nimmer festgehängt. Jetzt müssen mer allerdings irgendwie da um. Können mer denn da um? Es is aber schon e Stickel, oder? Geht schon e bissel um. Sichtkontakt mit Feindeinheiten. Wir sprengen sofort die Brücke. Wiederhole, wir sprengen die Brücke. Wie, der sprengt die Brücke? Da können mer aber net rundum, oder? Haut doch net hin. Ja, Moment einmal, wie kommen denn wir da vorbei? Hä? Oben drüber? Na, kann ich mir gar nicht vorstellen. Moment einmal, muss ich mir das mal genau anschauen. Uffie können mer ja nicht, oder? Können mer wie uffie? Sag einmal. Was is denn das da? Ach so, jetzt. Ja, is ja logisch, ne? Tät ich gemoant, do is irgendwie e Seil, dass mer uns irgendwie, ja, noch unten lassen kennen und unten irgendwie rundum, aber jetzt kennen mer ja so rundum. Geht ja genauso. Und die wollen die Brücke sprengen, das heißt, wir sollten uns vielleicht einmal etwas beeilen. Was ist denn das da? Jetzt is er runnergefallen. Ja, war ja nix so herrlich. Jetzt hammer wieder, ja, nix gespeichert. Gut, nochmal von vorne. Aber jetzt wissen mer zumindest, wie mer do umkommen. Sichtkontakt mit Feindeinheiten. Wir sprengen sofort die Brücke. Wiederhole, wir sprengen die Brücke. Jetzt, Sam, wir müssen doch do oben. Jetzt hat. Ja, wie mer gesehen haben, die sprengen net dann die Brücke. Und uns hat's dann gleich mal runnergehaut. So, do wieder uff. Und dann tu ich do speichern. Jetzt muss ich schauen, dass mer net nochmal runnerfallen. Jetzt sin mer wieder runnergeplumpst. Alter! Sag ja net, das is wieder irgendein Bug. Jetzt aber, seht das? Geht's do uff? Do geht net uff. Schlechte Nachrichten, Fisher. Das Militär ist soeben aufgewacht. Oh Mann. Die Ölplattform ist soeben zu den NATO-Angriffszielen hinzugefügt worden. Such dir einen Techniker und besorge die Daten. Die Zeit wird knapp. Die Zeit wird knapp. Ja, wir müssen jetzt erstmal rumkommen. Und jetzt sin mer im Abwassertunnel, oder was is denn das? Achtung, seid wachsam. Unser Computertechniker kommt mit dem Codeschlüssel zurück. Brauche zwei Mann, die ihn bei der Andockstation empfangen und ihn zum Datenhub eskortieren. Beeilen wir uns. Wir sitzen hier auf dem Präsentierteller. Gut, jetzt müssen mer auf der Plattform sein. Geht's jetzt do ausseh? Das is der Techniker, der mit dem Koffer, den müssen mer finden. Das is nämlich eins unserer Ziele. Ich glaub, das is jetzt so e kleine Verfolgung. Ach du Scheiße. Do drüben steht einer. Ich hoff, die sehen uns jetzt net. Wie kommen mer denn do um, ey? So, vier Sightseeing, um do. Gut, das dauert e bissel. Das Entlanghangeln dauert etwas länger. Alarmmeldung von Philip Massey. Amerikanische Flugzeuge im Anflug. Wie amerikanische Flugzeuge? Ja, die haben jetzt aber net vor, dass sie jetzt uns irgendwie bombardieren oder so, oder? Ich hoff, der sieht uns nicht. Obi? Sieht das, der hat sich schon mal hingelegt. Wir marschieren mal da auf. Scheißdreck, da is einer. Und jetzt bricht der Krieg aus, oder wie? Das sind unsere Freunde von der Luftwaffe. Bodentruppen sind im Anmarsch. Halte dich auf dem Laufenden. Tür klemmt. Ach so, wenn's klemmt, ja, dann können wir es ja nicht mal absperren. Wir werden angegriffen! Wir haben schweren Schaden an! Ach so, die Amis greifen an und wir sind mittendrin, hat. Ja, das war vielleicht auch nicht so nett. Das sind unsere Freunde von der Luftwaffe. Bodentruppen sind im Anmarsch. Halte dich auf dem Laufenden. Also wir stecken nix allzu viel ein, deswegen sollten wir uns, wenn möglich, aus sämtlichen Gefechten außerhalten. Wir werden angegriffen! Wir haben schweren Schaden an! Habe hier einen Eindringling. Sieht gefährlich aus. Amerikanische Jäger! Sie kommen zurück! Haben Meldungen von anrückenden Truppentransportern! Da, der Medikit, das is gut. Denn wir sind schon leicht lädiert gewesen.